Thank you.
Eguerdi on guztioi. Hola a todos. Desde el Ayuntamiento de Arraya Maestu, colaborador habitual de este evento, os ofrecemos el recital de música y poesía gurea. Mendia aldekoa hotsak, voces de la montaña. Agradecemos a Elisa Rueda su invitación un año más a Poetas en Mayo, un año especial y novedoso y, como siempre, estamos viendo que muy participativo. Esta manera de difusión nos ha permitido, desde la distancia, incorporar voces nuevas, como la de Antonio Garrido, desde Madrid, vinculado a Maestu, la de Koldo Berruete y su compañera Esther, que es la que recita el poema, desde Antoñana, que es allí donde vive, y recuperar otras voces, como la de Rocío Arana, desde Sevilla, vinculada también a Maestu, y Tato Edroso, desde Apellániz, que nos ofrece su música, que ya han participado en alguna otra edición de Poetas en Mayo. Además, mantenemos la presencia de autores asiduos a nuestro festival, como Julio Suso, desde Maestu, Rufino López de Alda, desde Vírgala, Loli Juanma, desde Alecha, Tacho, desde Quintana, José Manuel Sai, desde Sabando, Javi Duque, de Alecha, y Kepa, desde Apellániz. Como veis, todos ellos vinculados a la montaña. Alguno también nos lo cuenta en su presentación. Os agradezco a vosotros participantes vuestra música, vuestra poesía, hecha desde el compromiso y la ilusión que, como siempre, nos hacéis en este festival. Una ilusión cargada de sentimiento y sensibilidad para que todos podáis, todas podáis disfrutar con Gureak palabras, voces y sonido que os ofrecemos desde este rincón tan agradable y bello de la montaña alavesa. A todos vosotros, gracias por estar ahí. Eskerrik asko bertan egoteagatik. Soy Julio Suso y me conocéis de sobra porque soy el hijo de Ángel y Paquita, Ángel el del Estanco, y he participado siempre en Poetas en Mayo con vosotros, con Gureak. Os leo un poema que he compuesto hoy, día 21 de abril, y se titula Persianas, como la del salón donde hacemos la vida. Así es la poesía para mí en este momento en que casi cierro la vida. Lleva años trabada, y aunque la quisiera cerrar, ella no baja, y se queda a medio camino, indecisa, sin remedio, atascada. Gracias, gracias por ella entra luz a la sala. Por la poesía penetra resplandor y paciencia a la zozobra del mar. En las demás estancias, las persianas nos llenan de sombras las paredes y repercuten con sueño mortal. Días de zozobra, penumbra y gozo, persianas que permiten coger el sueño y otras que dan luz y sentido vital. Te amo, persiana rota, inmóvil, alta, no escatimas rendijas para que entre el sol, te das casi entera en el acto de amar. Que paséis bien, todos y todas. Hola amigos, buenos días a todos. Mi nombre es José Manuel Saiz. Estoy confinado aquí en Sabando. Vivo en otro sitio, pero bueno, tengo aquí una casita que construí en el año 97 y es un pueblo que me encanta y decidí pasar aquí la cuarentena. Os voy a leer un poema que escribí para esta pandemia, que habla un poquito sobre el día después de que este mal sueño acabe. El poema se titula Cuando llegue el día y dice así: ¿Para quién mi primer abrazo? ¿A quién daré mi beso más puro por cautivo? El primer beso. ¿Para quién? ¿A dónde irán mis pasos después de liberados? Libres, mis pies, ¿a dónde irán? Nos ha dejado el mundo sin una primavera.
Para ti será ese abrazo, amigo, que me esperas, y para ella serán mis besos, ya exentos de condena. Quizá mis pies me lleven más lejos o más cerca, no sé si a un río, a un bosque o a una iglesia. Si están de primavera, vayan, que vayan donde quieran. Daré por olvidada esta pandemia, cuando ser viejo ya no sea sinónimo de miedo, cuando haya enfermos que despierten de un sueño inconcebible, cuando haya gente que se abrace, se toque y se acaricie, cuando el bullicio y los chiquillos invadan las aceras, y cuando demos gracias a esos ángeles, titanes de la tierra. Si Cristo ya ha perdido su semana de ramos y saetas, si cuelga confinado en una cruz desde hace siglos, si nunca se ha quejado de los clavos de sus pies y de sus manos, será porque ella sabe que su domingo, el que le lleva ya vivo hasta lo alto, es más feliz por esperado que por santo. Para él yo guardo la primera oración de mi rosario. Y cuando este mal sueño acabe y estemos todos juntos respirando, espero no olvidar lo que es vivir, lo que es amar y ser amado. Bueno, pues muchas gracias a todos y nos vemos. Hasta luego. Este año online somos Juanma y Loli de Alecha y os vamos a leer, recitar un poema. Poema de desamor, del poemario Como mariposas muertas. Tantos años juntos y no te he escrito un solo poema de amor. Tan cerca hemos andado, tan pegados, que no había distancia para mirarnos y reconocernos. Ahora que hemos soltado amarras, yo con prisa había intuido que algo me perdía. Al mirarte, no reconozco en ti al hombre elegido. Seguro que tú ni siquiera sabes ya quién soy. Lo leo en tu mirada asombrada, en tu miedo al hablarme. Tantos años juntos. Y Juanma y yo hemos elegido en esta ocasión una canción que habla del encuentro entre las personas, deseando que pronto podamos estar juntas y juntos. Se titula Con la gente que me gusta. Con la gente que me gusta, me dan las claras del alba, compartiendo madrugadas, palabras, risas y lunas. Con la gente que me gusta, paso las noches en vela. Deberían ser eternas como la lluvia y la sed. Me gusta la gente que cuando saluda te aprieta la mano con fuerza y sin duda. Me gusta la gente que cuando te habla siente y nada se calla, no tiene doble.
al viento y que se olvidan después. Me gusta la gente que cuando saluda y aprieta la mano con fuerza y sin duda. Me gusta la gente que cuando te habla te mira a los ojos, te mira de frente, te dice a la cara aquello que siente y nada se calla, no tiene dobleces. Me gusta esa gente. Me gusta la gente que cuando saluda y aprieta sin dudas. Me gusta la gente que cuando te habla te mira a los ojos, te mira de frente, te dice a la cara aquello que siente y nada se calla, no tiene dobleces. Me gusta esa gente. Hola a todas y a todos. Soy Rufino López de Alda, pertenezco a Raya Maestu y como en ocasiones anteriores, deseo contribuir en la presente edición de Poetas en Mayo con un breve poema que trata de la conversación entre dos amigos, uno de los cuales es invidente. Y queda así. Decía un ciego una vez a un amigo de su estima: qué pena no poder ver del entorno su hermosura, de las flores su color, de la gente sus facciones. A lo que aquel respondió: no temas por tu infortunio, que en la vida hay percepciones que se ven con amargura, y es preferible olvidar a soportar el dolor de ver todo tal como es, tan extraño y del revés. Que si tu vida es oscura, la mía es monocolor, insegura y sin opciones. Quien sin la vista nació, aprendió a ver y apreciar, detectando sensaciones con la humildad y ternura que yo no puedo imitar. Eskerrik asko ikusi arte. Verano indeciso. Aquel verano no terminaba de marcharse. Sinceramente creo que no sabía a dónde ir. Le hubiera bastado rebajar sus tórridas expectativas y dirigirse calmo hacia el polícromo otoño, o admitir al fin que las bicicletas solo saben de destinos circulares. Le hubiera bastado secar las lágrimas de San Lorenzo o dejarse extasiar ante los colores ocres de una vendimia en gestación. Pero aquel verano no terminaba de llegar, quizás porque no quería despeñarse en ningún sol de invierno, o quizás porque se había quedado empatado, acicalándose con sombras de ojos de abril, miradas perfumadas de mayo, o pendiente del solsticio. No vi el rumor transparente de sus mañanas claras, ni le vi cojear en sus atardeceres rojos. No vi su agonía en mi cuerpo incendiado, ni su reducida sombra en mis pasos verticales. Aquel verano sigue siendo este mismo de hoy, un tiempo en retirada, una avanzadilla de miedos fundados, crepitando como brasas en una hoguera menguante. Buenas tardes, soy Rocío Arana y os voy a leer un poema en prosa de Las siete barrios solteras. Mi familia es de Maestu, paso ahí todos mis veranos, es mi paraíso encantado, es la mágica montaña alavesa y por eso os voy a leer Ciruelas en Maestu. Muerdo una ciruela camino de Leorza, sabe a dulce morado, a caramelo de niños que dejas a medias envuelto en un papel pringoso, a piruleta con sabor a ciruela. Mi padre y yo comemos fruta salvaje
por el camino del monte. Hay ciruelos y nogales, y más allá, huertas cerradas. Hemos llegado a la casa de los enanitos, que sigue sola entre los árboles, de cuento, de miedo. Pero pronto llegamos al pueblo y a la fuente de todos los veranos. Mis primas y yo bebemos. Tenemos 8 o 9 años y manchas de fruta en la ropa. Hay 3 grifos y ellas se ríen de mí porque aprisiono en mi boca el hilo grueso que cae en una poza pequeña y rectangular. Ese es el grifo de las vacas, ahí beben las vacas. Yo me avergüenzo un poco, pero digo que vale, que las vacas beben de la poza, no del grifo. Hoy es agosto y 20 años más. Bebo del grifo de las vacas, haciendo cuenco con las manos, llenándome el vestido de agua. Está fría sobre el aire frío, sobre el frío sol que se diluye. Te cuento de miedo. Muchas gracias. Hola, me llamo Juan Antonio Tallido, Tacho, y os voy a hacer la lectura de mi 36 entrega de un poema encerrado en su propio encierro, y os comentaré brevemente a qué obedece este pequeño proyecto que, al cual me entregué desde el primer día de esta pandemia y de estos encierros voluntarios, ¿no?, que han causado tantas dificultades en nuestra vida diaria. Y antes que nada, de empezar a leeros, os comentaré que, bueno, que deseo que todos estéis bien y todas las personas que os rodean, ¿no? Y me comprometí desde el primer día del encierro a diseñar, a crear un poema para entregarlos a todas mis personas que están alrededor mío, y día tras día pues hemos llegado ya a mañana, se cumplirá el 40 día como metáfora de la cuarentena y de mis 40 poemas encerrados en su propio encierro, ese es el título, Sin tu presencia, y el cual pues ahora comenzaré a leeros en la mejor de las medidas posibles dentro de este tipo de convulsiones, de no poder hacerlo como el año pasado, ¿no? Leyéndolos en Maestro y en Vitoria, me imagino que cada población leyéndolos en sus propios centros culturales y lugares que habían elegido para que fuera un día hermoso y precioso de ese mayo, ¿no? De ese mayo de poemas. 36 entrega, ¿no? En un día de otoño, sin más equipaje que mi alma y tus recuerdos, me pondré en marcha como un vagabundo con la sonrisa por toda fortuna, como un velero y sus velas esperando ser abrazados por manos generosas, que lo pongan cara al viento, viendo tus ojos brillar de dicha, mientras te adentras en mares en paz consigo mismo, siendo la noche de estrellas la única cobertura que proteja tus sueños, que te traen hasta la pequeña ventana de mi cuarto. Como un sueño después de este encierro voluntario, sueño coger tu mano y pasear por las calles tanto tiempo ya olvidadas. Como un sueño después de este encierro voluntario, sueño coger de nuevo tu mano y caminar detrás de mis reivindicaciones firmes y sembrar de hospitales y escuelas donde ahora solo hay campos yermos de egoísmo y avaricia. Como en un sueño, sueño que todos sueñan y yo el primero de ellos, que arrojamos por los balcones de nuestro maldito encierro televisores y ordenadores y falsos aplausos, y te cojo la mano y nos vamos a respirar el aire puro que tampoco cuesta, y te abrazo y te doy un beso, esos que nunca te daba mientras iba como un necio a aplaudir a repletos estadios de fútbol y de otras cosas, y dejaba todo lo que amaba en aquella pequeña casa. Como en un sueño, sueño que todos sueñan, y yo el primero de todos ellos, que nos cogemos las manos, todos aquellos de mi calle y de mis calles vecinas, y sueño que caminamos detrás de pancartas llenas, y valga la redundancia, de sueños, de justicia, y para que a nadie le falte un médico, ni a un niño un libro en la mano, ni un techo, ni un salario digno, no solo para nosotros, sino para todo el mundo. Y sueño y lloro por ser tan necio y no haber visto que mientras yo soñaba, otros se hacían asquerosamente ricos. Y sus botas de metal y brazos en alto
es lo único que se escucha y se escuchaba y se veía desde la pequeña ventana de nuestra casa. Y sueño que quiero, y sueño que quiero y deseo, bajar corriendo esas calles vacías y llenarlas con tu sonrisa, con nuestros besos, con tus abrazos en torno a tu cintura. Y sueño que todos aquellos que antes solo dormíamos en vida me rodean y empezamos a caminar y a caminar, y la vista no alcanza para contar las sonrisas, los gritos reclamando justicia, escuelas y hospitales, lugares hermosos y cálidos para los que ahora no tienen nada y tanto dieron. Y veo miles y miles y miles y miles de sonrisas nuevas y gritos con firmeza, y veo un mundo nuevo tanto tiempo esperado. Nuestros sueños son nuestros sueños, amada mía, que ya llenan las calles, calles sin vigilantes, necios vestidos de negro, son calles sin cámaras ni ojos en los balcones vigilando, son calles libres, y te abrazo y me recojo en tu cintura, y huelo tu pelo a mi sonrisa, y ternura me conmueve, y avanzamos hacia utopía, hacia un mundo más justo en estas nuestras calles, de las esquinas de nuestros viejos, que tanto añoro aferrado a tu cintura. Gracias, y un feliz mayo de poesía. La vieja Aya, de Koldo Berruete. Hoy, vieja amiga, me he llegado hasta ti en busca de abrigo. A mi saludo, como de nieto a abuelo, respondes con tu crujido al viento. Hoy, viejo árbol, amada Aya, el viento helado te ha derribado. Robusto tronco, ahora yaces abatido, tus ramas secas en el suelo, desgarradas. Ayer fuiste nido de herrerillos y carboneros, refugio de búhos, pecus y ardillas. Cómplice de amores furtivos, bajo tu manto protector se han sellado amores eternos. Centinela del paso del tiempo, oteador de vientos, hielos y nieves, vigía de soles abrasadores. A tu lado ha pasado el leñador con el hacha, te ha ojeado el carpintero con la trenza, un saludo de ambos y a otra víctima. Ni leña de cocina, ni cabio de tejado, ni madera de muebles, ni yugo de ganado. A todos has perdurado. Hoy, sin embargo, dices adiós a tus seres queridos. Hoy, amado árbol, me despido de ti. Una lágrima derramada por el rostro cae bajo tu tronco rasgado. Dos hojillas brotan a tu lado, retoños del viejo árbol. Adiós, amado árbol. Adiós, Aya amiga. Buenas tardes. Kepa desde Apellaniz para Poetas en Mayo. Un pequeño homenaje a Luis Eduardo Aute, recientemente fallecido. De alguna manera tendré que olvidarte, por mucho que quiera, no es fácil, ya sabes. Me faltan las fuerzas, ha sido muy tarde. Y nada más, y nada más, apenas nada más. Fue en aquel cine, ¿te acuerdas? En una mañana al este del Edén, James Dean tiraba piedras a una casa blanca, entonces te besé. Aquella fue la primera vez, tus labios parecían de papel. Y a la salida en la puerta nos pidió un triste inspector nuestros carnés. Luego corrí a la academia
para no faltar a clase de francés. Tú me esperaste hora y media en esa misma mesa, yo me retrasé. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son esas que hieren como amenazas, ni sé qué sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba, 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 al alba. La hora fue sin duda lo que me hizo subir al ver a una encendida la luz en la ventana de David. No pienses que te espío, no llego a ser tan ruin. Es torpe que tú creas que quiero sorprenderte en un desliz. Y bien, qué tontería, todo esto es tan pueril. Y yo solo pasaba, pasaba por aquí, pasaba por aquí. Ningún teléfono cerca y no lo pude resistir. Pasaba por aquí.